Mau fakamālō atu ʻOtua, koeʻuhi ko e faingamālie ʻoku mau maʻu ke mau toe fanongo ai ki he leʻo fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona. Tatala e poʻuli mei homau ngaahi ʻatamai, pea fakamolū homau ngaahi loto maka, ke mau lava ʻo tali angavaivai hoʻo folofola, ʻa ē ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie ʻia Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko u kole ke u hūfanga ai pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakahoko atu mei he fale ni. Kātaki muʻa mo au Maʻafu Palu, fakahoko atu e polokalama ko eni, tau fakalaulauloto ai ʻi he hala kuo tofa ʻe he ʻEiki maʻatautolu ʻi heʻene folofola ke tau fou ai mei taimi ki ʻitāniti. Ko u fakaʻamu ke u tokanga ʻi heʻetau polokalama ko eni ki he fehuʻi ko ē ʻoku pehē, pe kuo fetongi koā ʻe he siasi ʻa ʻIsileli. Pe kuo fetongi koā ʻe he siasi ʻa ʻIsileli. Ko e fakakaukau ʻa e tokolahi ʻoku pehē, tokua ko ʻIsileli ko e meʻa ia ʻo e Fuakava Motuʻa. Pea aʻu mai ko ē ki he Fuakava Foʻou ia pea hanga ʻe Sīsū tokua ʻo fokotuʻu e siasi, pea fetongi ʻe he siasi ia ʻa ʻIsileli. ʻOku ou fakaʻamu ke fokotuʻu atu heni ko e talanoa ko ē ʻa e Tohi Tapu ʻoku peheni. ʻOku teʻeki ai ke fetongi ʻe he siasi ia ʻa ʻIsileli. Ko e siasi ʻo e ʻOtua ko ʻIsileli. ʻOku ʻoatu ʻa kitautolu ko ē ʻoku tau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo tau kau ai ki he siasi ʻo e ʻEiki, ʻo hunuki kitautolu pe ʻoku fakakau kitautolu ki he siasi ʻo e ʻEiki ʻa ē ko ʻIsileli ia. ʻA ia naʻa tau tokanga ko ē ki ai heʻetau fakamatala mai he ngaahi polokalama ko ē, hanga ʻe Paula ʻo fakatātā ʻaki ʻa e fuʻu huliʻi ʻōlive. Tefito e fuʻu ʻōlive ko e kau mātuʻa ē ʻoku fai ki ai e talaʻofa ʻa e ʻOtua. ʻĒpalahame, ʻAisake, Sēkope, kau pēteliake toko 12, Tēvita, mo kinautolu fai ki ai e ngaahi talaʻofa ʻa e ʻOtua ʻi he Fuakava Motuʻa. Pea ko kitautolu ko ē ʻoku tau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ʻoatu kitautolu ʻo hunuki ki ai. ʻA ia ko e siasi ʻo e ʻOtua ʻoku taha pē. Ko e siasi pē ko ia naʻa ne fokotuʻu ko ē ko ʻIsileli. Pea ʻoku fakakau kotoa kitautolu ki ai. Pea te tau tokanga ki ai ʻi he polokalama ko eni. ʻA ia, ko e ʻuluaki ʻuhinga ko ē ʻoku teʻeki ai ke fetongi, ʻoku ʻikai fetongi ʻe he siasi ʻa ʻIsileli, koeʻuhi he ʻoku teʻeki ai ke liʻaki ʻe he ʻOtua ia hono kakai ʻIsileli neongo ʻenau taʻetui. Ko e kakai ʻoku nau pehē tokua, koeʻuhi ko e taʻetui ʻa ʻIsileli ki honau Mīsaia. Pea ʻoku moʻoni pē ia. ʻO ʻIsileli ko ē ʻaho ni, ʻoku teʻeki ai ke nau tui kinautolu kia Sīsū ko honau Mīsaia ia. Ka ʻoku talamai ʻe Paula kiate kitautolu. Fanongo ki he fehuʻi ʻa Paula ʻi Loma vahe 11, veesi 1 mo e 2. Pehē leva ʻe Paula, pea ʻoua leva koā, kuo liʻaki koā ʻe he ʻOtua hono kakai? Ko ʻene ʻuhinga eni ki ʻIsileli. Koeʻuhi he ʻikai ke tui ʻa ʻIsileli ia ki honau Mīsaia, ʻa Sīsū. Pea ko e tali ʻa Paula ʻoku pehē, mole ke mamaʻo, he ko au foki ko e tangata ʻIsileli, ko e tokotaha ʻi he hako ʻo ʻĒpalahame, ko e hahaʻa Penisimani. Kuo ʻikai liʻaki ʻe he ʻOtua hono kakai, ʻa e kakai naʻa ne tokameaʻi. Tā ʻoku ʻikai te mou ʻilo ʻapē ki he lau ʻa e Tohi Tapu ʻi he vahe ʻoku kau kia ʻIlaisiā, ʻa ʻene hū ki he ʻOtua heʻene talatalaaki ʻa ʻIsileli, pea hoko atu ʻene fakamatala, ne manatuʻi ne ʻosi ange ko ē talatalaaki ʻa ʻIlaisiā pehē, kuo ʻosi e kau palōfita, ʻoku ʻikai ke toe toe ha taha, ko ia tokotaha pē, pea folofola ange ʻOtua, kei toe kau palōfita ia ʻaʻana ʻe toko 7000, teʻeki te nau punou pe tulolo kia Peali. Pea ʻoku pehē pea mo ʻIsileli. Meʻa pē kakai ʻa e ʻOtua ia ʻi haʻa ʻIsileli ʻoku nau tui nautolu kia Sīsū ko honau Mīsaia. Kae kehe, ko e meʻa ko ē ʻoku ou fakaʻamu ke mahino ʻa eni. Teʻeki ai ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo liʻaki hono kakai. Koeʻuhi ko Paula mo kinautolu e kau Siu ko ē toko 3000 ko ē ʻi he ʻaho Penitekosi, naʻe liliu kinautolu. Mahino ʻoku teʻeki ai ke liʻaki ʻe he ʻOtua hono kakai, he ko e kakai ē naʻa ne tokameaʻi. Ka ko ʻIsileli ko e kakai ē naʻa ne tokameaʻi, naʻa ne tokatuʻutuʻuni pea ne fili kinautolu. Pea ʻoku teʻeki ai ke ne liʻaki ia kinautolu neongo ʻenau taʻetui, ka ʻoku ʻi ai pē hono kakai ʻoʻona ia ʻoku nau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he lotolotonga ʻo hono kakai ʻIsileli. Ko hono ua, ʻoku teʻeki ai ke liliu ʻa e tuʻutuʻuni fili ia ʻa e ʻOtua. Ke pehē naʻa ne fili ʻa ʻIsileli he kuonga Fuakava Motuʻa, pea aʻu mai ki he kuonga Fuakava Foʻou pea ne liʻaki ʻe ia e kakai naʻa ne fili, ka ne fili foʻou ʻe ia kitautolu. Mole ke mamaʻo. Talamai ʻe Paula kiate kitautolu ʻi Loma vahe 11 veesi 29. He ko e ngaahi meʻaʻofa ʻa e ʻOtua, mo ʻene tuʻutuʻuni lakanga ʻoku ʻikai liliu. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga ko e ngaahi meʻaʻofa ko ē ʻa e ʻOtua, ngaahi talaʻofa ko ē naʻe fai kia ʻĒpalahame, ʻAisake, Sēkope, mo e kau 12, ʻa e matakali 12, mo Tēvita, mo e kau palōfita, mo ʻene ngaahi tuʻutuʻuni lakanga, hangē ko ʻene fakalakanga ai kia ʻIsileli ko hono kakai fili. Teʻeki ai pē ke toe liliu ia. He ʻoku ʻikai ke lava he ʻOtua ia ke fakaʻikaiʻi ia. Ko ʻene palōmesi kuo pau pē ke ne fai ki ai, he ko hotau ʻOtua ko e ʻOtua tauhi lea, ko e ʻOtua fai moʻoni. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku falalaʻanga ʻene folofola ke tau ala tui ki ai. Sio, teʻeki ai ke liliu e tuʻutuʻuni fili ia ʻa hotau ʻOtua. Ko ʻIsileli ko ē naʻa ne fili, neongo ʻenau taʻetui ki honau Mīsaia, ka ʻoku nau kei tuʻu pē kinautolu ʻi he lakanga fili ko ia. Ko hono tolu, ʻa e muimui atu pē he talanoa ko eni, ʻoku kei ʻofaʻi pē ʻe he ʻOtua hono kakai ʻIsileli, neongo ʻenau taʻetui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko Loma vahe 11 veesi 28. ʻOku moʻoni, ʻi he sio fakakosipeli, ʻoku ne fili ʻaki kinautolu. Koeʻuhi ko kimoutolu. Moʻoni ia, ko e sio fakakosipeli, ʻoku ne fili ʻaki ʻe ia hono kakai ʻIsileli koeʻuhi ʻoku nau kei taʻetui kinautolu kia Sīsū ko honau Mīsaia. ʻE, ko kitautolu ia, ʻoku ʻikai ke tau kei nofo kitautolu kau Senitaile ko ē, ko tautolu kau Senitaile ko ē kuo tui, ʻoku ʻikai ke tau kei fili ʻaki kitautolu e ʻOtua, kuo hoko e ʻOtua ia ko hotau kaungā meʻa ofi, koeʻuhi he kuo ne fakalelei maʻatautolu moʻona ʻi he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ko ʻIsileli, ʻoku nau kei nofo kinautolu ko e ngaahi fili ʻo e kosipeli, koeʻuhi teʻeki ke nau tui kinautolu ki honau Mīsaia. Ka, ko e hoko atu eni ʻa Paula ko ē ʻia Loma vahe 11 veesi 28, ka, ʻi he sio fakaetuʻutuʻuni fili, tā ʻoku nau ʻofeina koeʻuhi ko ʻenau ngaahi kui. Sio, ko e tuʻutuʻuni fili ko ē ʻa e ʻOtua, ʻene tuʻutuʻuni ko ē ke fili ʻa ʻIsileli ko hono kakai fili ia. Pea ne palōmesi kia ʻĒpalahame ʻaki e fonua. ʻA e fonua ko ē ʻoku nau nofo ai. Kikivi holo ʻa e kau ʻAlepea mo e kau Palesitaine, tokua ko honau fonua. Ka ko e lotu Mosilemi, ke mou manatuʻi naʻe toki fokotuʻu pē ia he taʻu 600 ko eni tafaʻaki mai ko ē, ʻa ia ʻoku tau nofo eni he 2023. Taʻu 600 ko eni he taimi ʻo Sīsū. Talu mei muʻa kuo ʻosi e taʻu ʻe 600 e tuʻu e lotu fakakalisitiane, e lotu fakakosipeli. Pea toki hū mai ʻa kinautolu e Mosilemi he taʻu hono 600 hokohoko atu ai. Nau ō nautolu ʻo pehē tokua, ko e fonua ia ko ē ʻoku nofo ai ʻa ʻIsileli ʻaho ni, ko honau fonua tokua. Loi ia. Ko e fonua naʻe palōmesi ʻe he ʻOtua kia ʻĒpalahame, ko e kui ia ʻe niʻihi ko eni. Sēnesi vahe 15, naʻe fai ʻe he ʻOtua e palōmesi, naʻa tau lave atu ki ai he ngaahi polokalama kimuʻa, pea ko e founga ko ē hono fai ʻo e palōmesi ko ia, ko e kovinānite, pau ke fahi ua e ngaahi konga manu, pea ko e tokotaha ko ē te ne tauhi e kovinānite ʻe fononga ʻi loto he vahaʻa e ngaahi konga manu, koeʻuhi ko ʻene pehē, kapau ʻe ʻikai te u tauhi e kovinānite, pea fai kiate au hangē ko e ngaahi konga manu ko eni, ke fahi ua. Pea tapu mo e ʻOtua, naʻe ʻosi ʻe fai ʻe ʻĒpalahame hono fahi ua e ngaahi konga manu, pea mohe maʻu ʻa ʻĒpalahame ia, kae fononga e ʻOtua he vahaʻa e ngaahi konga manu, ʻa ia ko e ʻOtua ia, naʻa ne fuakava ʻe ia ʻiate ia, te ne ʻoange ʻa e fonua ko eni ʻoku nofo ai ʻa ʻIsileli ʻaho ni, maʻa hono kakai hako ʻo ʻĒpalahame, ʻia ʻAisake, ʻia Sēkope, ʻi he matakali ʻe 12, ʻa ia ko e niʻihi ia ko eni ʻoku nau nofoʻi ʻa e fonua ko ʻIsileli ʻi he ʻaho ni. ʻA ia, ko e meʻa ko ē ki he lau fakaetuʻutuʻuni fili, ʻe ʻikai toe lava ha taha ke liliu, ʻofeina kinautolu, neongo ʻenau taʻetui kia Sīsū ko honau Mīsaia. Ka ʻoku ʻofeina kinautolu koeʻuhi ko e palōmesi ko ē ʻa e ʻOtua naʻe fai ki heʻenau ngaahi kui, kia ʻĒpalahame, kia ʻAisake, kia Sēkope, ki he ngaahi matakali ʻe 12, ʻa eni ʻoku ʻi ai ʻa Siuta ko hono hako eni tokolahi ʻoku ui ko e kau Siu ʻo e ʻaho ni. Ko hono hoko, ko e ʻikai ke ngata pē ʻoku teʻeki ai ke liʻaki ʻe he ʻOtua hono kakai neongo ʻenau taʻetui. ʻIkai ke ngata pē ʻoku taʻeliliu e tuʻutuʻuni fili ko ē naʻe fai ʻe he ʻOtua he Fuakava Motuʻa, teʻeki ai ke lava ke toe liliu ia ke pehē naʻa ne tuku ʻe ia ʻene fili ʻa ʻIsileli ka ne fili ʻe ia e siasi he kuonga Fuakava Foʻou. Mole ke maʻu. ʻOku ʻikai liliu e tuʻutuʻuni lakanga ʻa e ʻOtua, talanoa ʻa Paula ʻi Loma. ʻIkai ngata pē, ʻoku kei ʻofaʻi pē ʻe he ʻOtua hono kakai ʻIsileli neongo ʻenau taʻetui, neongo ʻenau fili ʻaki e ngaahi kosipeli, ka koeʻuhi ko ʻenau ngaahi kui, ʻoku ʻofeina ai kinautolu ʻe he ʻOtua, he ko e palōmesi ʻa e ʻOtua naʻe fai, ʻoku ne tauhi ʻene palōmesi. Pea ko hono fā leva, ko e palani fakamoʻui ʻa e ʻOtua naʻe fai ia maʻa ʻIsileli. Ko e meʻa mahuʻinga ke tau ʻiloʻi, ko e Mīsaia ko e ʻOtua eni ʻo ʻIsileli ʻoku tau talanoa ki ai. Ko Sīsū ko e Mīsaia ia ʻo haʻa ʻIsileli. Ko e palani ko ē ʻa e ʻOtua naʻe fai, ko ʻene palani ke fakamoʻui hono kakai ʻIsileli. Naʻe fai kia ʻĒpalahame ʻene palōmesi, pea fai kia ʻAisake, pea fai kia Sēkope, pea fai ki he ngaahi matakali ʻe 12, ʻa ʻene palōmesi ko ē, ko ʻene tauhi ʻene fuakava ko ē ke fai honau fakamoʻui. ʻA ia, ko e palani fakamoʻui ʻa e ʻOtua ke mou manatuʻi, naʻe fai ia maʻa ʻIsileli. Naʻe ʻikai ke pehē ia ke palani fakamoʻui pē maʻa ʻIsileli he Fuakava Motuʻa, pea aʻu mai ki he kuonga Fuakava Foʻou, pea tuku ʻene palani ko ia ka ne toe palani ia ha meʻa foʻou maʻa e siasi. Mole ke mamaʻo. Fanongo ki he lave ʻa Paula ʻi Loma vahe 11 veesi 25: He ʻoku ou loto, kāinga, ke ʻoua naʻa puli ʻa e misiteli ko eni meia kimoutolu. Koeʻuhi ke ʻoua te mou ʻafungi. Ko eni, kuo tō ki haʻa ʻIsileli, kae ʻikai ki honau kotoa ʻa e fakafefeka. Pea ʻe pehē pē kae ʻoua ke hū mai hono kotoa ʻo e Senitaile. ʻA ia, mou sio ki he fakakaukau ki he meʻa naʻe fai ʻe he ʻOtua. Ko e ʻuhinga ia ʻa e tō ʻa e fakafefeka, ʻa e taʻetui ʻa haʻa ʻIsileli. Sio, ko e palani pē mo ia ia ʻa e ʻOtua, ko ʻene palani ʻana naʻe fai ki ʻIsileli ke nau tali e fakamoʻui. Pea ne hanga ʻo fakafefeka kinautolu ke nau taʻetali e fakamoʻui, ko e toe palani pē mo ia maʻa ʻIsileli. Ke fakafefeka kinautolu ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni ʻoku nau kei taʻetui pē ko ʻenau Mīsaia, koeʻuhi kae fakahū mai kitautolu hono kotoa e Senitaile. Mou sio ki he taumamaʻo e palani fakamoʻui ʻa e ʻOtua naʻe fai ki hono kakai. ʻA ia, ʻoku tau kei fononga pē ko e foʻi palani taha pē, naʻe ʻikai pē ke pehē ke ha palani A, pea ʻikai ke lava ia, tokua e palani A ko ē mo ʻIsileli, pea hoko atu e ʻOtua e palani B ia, ke fakahū mai tautolu Senitaile ke tau fetongi tautolu ʻIsileli. Mole ke mamaʻo, naʻe ʻikai ke pehē. Tau kei lele pē ko e palani ʻa e ʻOtua A, ko e palani pē taha, palani A pē, ko ʻene palani ke fakamoʻui ʻa ʻIsileli. Pea ko ʻene palani ko ē ke fakamoʻui ʻa ʻIsileli, ʻoku kau ai pē mo ʻene palani ke hoko e meʻa ko eni ʻoku lolotonga hoko he ʻaho ni. Ke fakafefeka honau loto, koeʻuhi kae hū mai kotoa ʻa e Senitaile. Mou vakai ange kāinga, ki he taumamaʻo, ʻa e fakamisiteli, ʻa e palani fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua naʻe fai ki hono kakai. Ko hai nai ʻoku ne lava ke fai ha meʻa pehē? Talamai ʻe Paula, ko ʻene kakato ko ē ʻa kitautolu e Senitaile, pea ʻe fakamoʻui leva ʻa ʻIsileli ia. Koeʻuhi ko ʻIsileli naʻe fai ki ai e palōmesi ʻa e ʻOtua ʻi he kuonga e Fuakava Motuʻa. Ko nautolu naʻe fai ki ai e palōmesi ko ē te u ʻave homou ngaahi hia, te u ʻave ngaahi angahala ʻa Sēkope. Ko kinautolu naʻe fai ki ai e palōmesi ko ē te u fai kovinānite foʻou mo kimoutolu, ke u tohi ʻeku lao homou loto. Sio, kuo pau pē ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakakakato he ko hotau ʻOtua, ko e meʻa pē ʻe taha ʻoku ʻikai te ne lava ke fai, ʻoku ʻikai te ne lava ke loi. Pea ko ʻene palani fakamoʻui ko e palani pē taha. Ko e palani ko ē naʻe fai ki ʻIsileli, ko ia pē eni ʻoku tau kei fononga ai he ʻaho ni. Pea neongo e fakataʻetaʻetui ʻa haʻa ʻIsileli, ʻoku ʻikai ke totonu ke tau sio lalo kiate kinautolu. Koeʻuhi, ʻoku fehiʻanekina kinautolu ia he ʻaho ni, koeʻuhi ko honau ʻOtua. Sio, pea koeʻuhi ʻoku taʻeʻilo ʻOtua, kuo hopo mai he ʻaho ni, ʻoku fakalilifu e meʻa ʻoku hoko ʻi māmani he ʻaho ni. Koeʻuhi he kuo hopo mai eni e Mosilemi ia, ko e talu hono tufaki mai kinautolu ko ē he omi, ko e kau kumi hūfanga, pea ko eni ʻoku nau tuʻu hake kinautolu. Pea mou vakai ange ki he kau poupou Palesitaine. Mou pehē ko e hā e meʻa ʻoku nau poupou ki ai? Ko e poupou ki he tāmate fakalilifu ko ē naʻe fai he ʻaho 7 ʻo ʻOkatopa. Ko ʻenau poupou ki hono tutu mo hono tohotohoʻi e kakai fefine ʻo ʻIsileli, tapu mo houʻeiki. Tutu e fanga kiʻi pēpē, pea ʻosi pea kaihaʻasi kinautolu fakamālohi. Mou sio ki he meʻa ni, ko e meʻa ni ʻoku poupou ki ai ʻa māmani he ʻaho ni. ʻA eni ʻoku lolotonga fai holo e ʻū laka fakahāhā holo ko eni. Ko ʻenau poupou ki he meʻa ko ē, ki he tāmate fakalilifu pehē. Naʻe fai pea mou pehē ke tau fēfē? ʻIkai ʻi ai ʻaho te nau tuʻu hake ʻo tāmateʻi kitautolu, he ko e tokāteline ʻa e Mosilemi ʻoku pehē ke tāmateʻi ʻa kinautolu ʻoku taʻetui ki heʻenau lotu. Ko ʻenau tokāteline ia. Ko e ʻosi e kau ʻIsileli kuo hoko atu e kau Kalisitiane ai. ʻOku tau fuʻu vale ʻaupito pea ʻoku tau fuʻu vaivai kovi ʻetau nofo ko eni, ʻoku ʻikai ke tau lava ke tau tuʻu hake. Ko hono moʻoni, mou sio ki he fakakaukau, ko e niʻihi tokoni ʻoku fakakaukau pē, ʻō, ko e ʻofa ki hotau ngaahi fili. Mo e ʻofa ki hotau ngaahi fili, ʻoku lava pē tautolu fakamolemole, ka hanga ʻe ha taha ʻo tohotohoʻi haʻo kiʻi ʻofefine, tapu mo houʻeiki, kau ʻai meʻa ke mahino. Lava pē ʻo fakamolemole, ka kuo pau ke ʻave ia ke fai ki ai e fakamaau totonu, he ʻoku ne maumauʻi e lao e fonua. Tatau pē mo e meʻa ko eni naʻe fai ʻe he kau tautoitoi ki he meʻa ʻa ʻIsileli. Lava pē ʻo fakamolemole, ka ko e meʻa ko ē naʻa nau fai ʻe kinautolu, kuo pau ke fai fakamaau totonu kia kinautolu. ʻA ia ko e meʻa ʻoku fai ʻe ʻIsileli he ʻaho ni, koeʻuhi ke taʻofi ʻaki, pea ko e fatongia totonu pē ia ʻo e puleʻanga kotoa pē ʻoku ʻoange ʻe he ʻOtua kia kinautolu ʻa e heletā ʻa e ʻOtua, ke nau hanga ʻo tautea ʻaki e faikovi, koeʻuhi ke ʻoua ʻe tuʻuloa e faikovi. So, ko e meʻa ʻoku fai ko ē ʻe ʻIsileli he ʻaho ni, ko ʻene hanga ʻo tautea e kau faikovi, koeʻuhi ke maluʻi siʻono kakai. Pea mou sio ki ai, ka ko e palani fakamoʻui ʻa e ʻOtua ia, ko e palani naʻe fai ki ʻIsileli. Pea ʻoku tau kei fononga pē ʻi he palani ko ia. Ko hono hoko, ko e meʻa hono nima. Kāinga, ko e siasi ʻo e ʻOtua ko ʻIsileli. Pea ʻoku ʻikai ke toe fetongi ia ʻe ha siasi ʻi he ʻaho ni. ʻOku ʻoatu pē kitautolu ʻoku tau tui kia Kalaisi, ʻo fakakau kitautolu ki he siasi ko ē naʻe fokotuʻu ʻe he ʻOtua he Fuakava Motuʻa, ʻa ʻIsileli. Ko hono siasi ʻa ʻIsileli. Mou meaʻi ko e ʻuhinga ia ko ē ʻoku tau aʻu ko ē ki hēvani, ʻoku toko 24 e kau mātuʻa ko ē ʻoku nau nofo ʻi he taloni. Ko e toko 12 ko ē matakali ʻo ʻIsileli mo e toko 12 kau ʻaposetolo. ʻOku ʻikai ke fetongi he kau ʻaposetolo ia e ngaahi matakali ʻe 12 ʻo ʻIsileli, ʻoku tānaki pē kitautolu ki he haʻa ʻIsileli. Ko e lau ʻa Paula, fanongo ki he lau ʻa Paula, ko Loma vahe 11, veesi 19 mo e veesi 23. Pea te ke pehē nai, ka naʻe tuʻusi e ngaahi vaʻa koeʻuhi ke hunuki kita? ʻIo. Pea ko e faʻahinga ʻe taha foki, ʻa ia ko e ʻuhinga ki ʻIsileli. Kapau he ʻikai te nau nofo maʻu ʻi heʻenau taʻetui, ʻe hunuki kinautolu, he ʻoku mafai ʻe he ʻOtua hanau toe hunuki. ʻA ia, naʻe moʻoni pē, naʻe tuʻusi e ngaahi vaʻa, ʻa ia ko e fuʻu ʻōlive eni ʻoku tau talanoa ki ai, ko e siasi, siasi ʻo e ʻOtua, ko ʻIsileli e fuʻu ʻōlive, ko e tefito e fuʻu ʻōlive, ko e kau mātuʻa ia ʻo ʻIsileli, ko ʻEpalahame ia, naʻe fai ki ai e palōmesi ko ē ʻo e fonua, palōmesi e puleʻanga, puleʻanga lahi, palōmesi e fakamonūʻia, e fakamonūʻia ʻiate koe e ngaahi faʻahinga kotoa pē ʻo māmani. ʻEpalahame, ʻAisake, naʻe fai ki ai e palōmesi tatau, tuku kia Sēkope, tuku ki he kau matakali ʻe 12, pea kau atu ʻa Tēvita. Ngaahi palōmesi ʻa e ʻOtua naʻe fai ʻo aʻu pē ki he ngaahi kuonga ko ē ʻo e kau palōfita. Kātoa e ngaahi palōmesi ko ia. Ko e ngaahi palōmesi ia ʻoku tuʻu he fuʻu tefito ʻo e siasi. Ko kinautolu ʻoku taʻetui, ʻa ia ʻoku fakafefeka he ʻOtua, tuʻusi kinautolu, ko e ngaahi vaʻa totonu e fuʻu ʻōlive, tuʻusi ia. Kae ʻatu kitautolu ʻoku tau tui kia Kalaisi, he ʻoku tau pipiki ki he fuʻu ʻōlive, ko e meʻa ʻi heʻetau tui kia Kalaisi. ʻOku tatau mo haʻa ʻIsileli. Talamai ʻe Paula, kapau he ʻe tuku ʻenau taʻetui ki honau Mīsaia kia Kalaisi, ʻe toe hunuki kinautolu. ʻA ia, kapau te nau tui ki honau Mīsaia. ʻA ia, ko e taha ia e meʻa ʻoku lahi fakaʻai he kakai tokua pehē, ʻoku ʻi ai e founga kehe pē ʻa e ʻOtua, ko ʻIsileli ʻe fakahaofi pē nautolu ia koeʻuhi ko e ngaahi palōmesi. Ko e palōmesi naʻe fai koeʻuhi ko Kalaisi. ʻOku ʻoatu kitautolu ʻo hunuki ki he siasi ko ē ʻo e ʻOtua, siasi tapu ʻo e ʻOtua ko ʻIsileli, ko e meʻa ʻetau tui kia Kalaisi. Kae tuʻusi mai kinautolu ia ko e meʻa ʻenau taʻetui. Ka ʻi ai e ʻaho te nau tui kinautolu, he palōmesi mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻi ai e ʻaho te nau hanga hake ai kiate ia. Pea te nau pehē, hoto ʻofa kiate ia kuo hoko mai ʻi he huafa ʻo e ʻEiki. Ko e ʻaho ko ia, ʻe toe hunuki kinautolu he ʻoku mafai ʻe he ʻOtua ke toe hunuki ʻa e ngaahi vaʻa totonu ʻo e fuʻu ʻōlive. Mou sio ki ai. ʻA ia, ko e fuʻu ʻōlive ko e siasi, e siasi ʻo e ʻOtua naʻa ne palani mei he kamataʻanga ko ʻIsileli. Pea ʻoku kei tuʻu pē siasi ko ia. Ko e siasi ia ko ē ʻo e ngaahi ʻuluaki foha ʻoku tohi honau hingoa ʻi langi, he tohi ʻoku talanoa ki ai Hepelū vahe 11, ko e siasi ia. He ʻoku tau kau kotoa ki ai mo e kau māʻoniʻoni kotoa pē talu meia ʻĀtama ʻo fai mai. ʻE fakamatala ia ʻo e siasi tapu ʻo e ʻOtua, e siasi taʻehāmai. Ko e siasi ʻoku kau ki ai kinautolu kotoa pē ʻoku tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kātoa e kau māʻoniʻoni ko ē kuonga Fuakava Motuʻa mo e Fuakava Foʻou mo kitautolu. Hunuki kitautolu ki he fuʻu ʻōlive ko eni, ki he siasi tapu ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko ʻIsileli ia, ʻoku tau fakakau kitautolu ki ai. Ko hono ono, ʻoku tau pehē foki ko Paula ko e ʻaposetolo ia ʻa e ʻOtua ki he Senitaile. Ka ʻoku mou meaʻi, ko e ʻuhinga, ko e taumuʻa ʻo e ngāue ko ē ʻa e ʻaposetolo ko Paula ki he Senitaile, koeʻuhi ke fakahaofi, ke fakamoʻui e kau Siu. ʻA ia ko hono ʻai ʻe taha, ko e toe konga pē ia ʻo e palani fakamoʻui ʻo ʻIsileli, naʻe ui ai ʻe he ʻOtua ʻa Paula ki he Senitaile, ke fakakau kitautolu ki ai. Fanongo ko e lau ena ʻa Paula ʻi Loma vahe 11 veesi 13 ki he 16. Ka ko ʻeku lea maʻamautolu ʻa e Senitaile, pea ko ia ʻi heʻeku nofo ko e ʻaposetolo ʻo e Senitaile, ʻoku ou fakahīkihikiʻi hoku lakanga. Heiʻilo te u fakatupu ha fuaʻa ʻi naʻi ʻoku sinona, ʻo fakamoʻui ai hanau niʻihi. He kapau naʻe hoa mo honau liʻaki ʻa e fakalelei ʻo māmani, pea ko e hā atu ha meʻa ʻe hoa mo honau toe maʻu mai, ko ha moʻui tofu pē mei he mate. He kapau naʻe tapu ki he ʻEiki ʻa e polopolo ʻo e takaonga mā, ʻoku tapu mo e takaonga. Pea kapau ʻoku tapu ki he ʻEiki ʻa e tefito, ʻoku tapu mo e ngaahi vaʻa. ʻA ia, mou sio ki he talanoa ʻa Paula. Ko e ʻuhinga ʻe hono ʻave ko e ʻaposetolo ʻo e Senitaile ʻo fakahīkihikiʻi hono lakanga, heiʻilo te u fakatupu ha fua ʻinaʻi ʻoku sinona. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga ki he kau Siu, koeʻuhi ko ʻenau sino taha, kakano taha, koeʻuhi ko honau tupuʻanga ko ʻĒpalahame mo ʻAisake mo Sēkope. Koeʻuhi ke ne fakamoʻui ha niʻihi. Sio, ko e taumuʻa ʻene ngāue ki he Senitaile. Koeʻuhi ke ne heiʻilo te ne fakamoʻui ha niʻihi ʻo haʻa ʻIsileli. Koeʻuhi, sio ki he, kapau naʻe hoa mo honau liʻaki ʻa e fakalelei ʻo māmani, ʻikai, ko e fuʻu koto fakakoloa ʻo kapau ʻe fakakau mai kinautolu. He ʻoku ne pehē, sio, kapau ʻoku tapu ʻa e takaonga. Kapau ʻoku tapu ki he ʻEiki ʻa e tefito, ʻoku tapu mo e ngaahi vaʻe. ʻA ia ko e fuʻu tefito naʻa tau lau ki ai. ʻA e kau mātuʻa, ʻĒpalahame, ʻAisake, Sēkope, mo e kau matakali toko 12. ʻOku tapu kinautolu. Tā ko e ngaahi vaʻa ko e fuʻu ʻōlive, ʻoku tapu mo kinautolu. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Paula, ʻoku sio ʻa Paula ko e kakai fakatapui ʻa ʻIsileli. Pea ko honau fakamoʻui, ʻe hoko ko e fuʻu fakakoloa ki māmani, ko nautolu tonu ia naʻe fai ki ai e ngaahi palōmesi kotoa pē ʻa e ʻOtua he kuonga ʻo e Fuakava Motuʻa. Pea ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai, ʻoku kei palani pē ʻOtua ia ke fakamoʻui kinautolu, pea ko e konga ʻene palani ke ui ʻa Paula ke hoko ko e ʻaposetolo ki he Senitaile. Ko ia, ko ʻene ngāue ʻa Paula ʻoku fai kiate kitautolu, ko e heiʻilo te ne fakatupu ʻi hono kakai ko ē ʻoʻona ke nau fuaʻa. Koeʻuhi ko ʻenau sio ko ē kuo haʻu e Senitaile ʻo maʻu moʻui honau Mīsaia, pea tupu ai haʻanau tafoki ʻo tui ki honau Mīsaia, ʻo nau maʻu moʻui fakataha mo kitautolu. Pea ko e ʻuhinga fakaʻosi leva. Ko e ʻuhinga fakaʻosi ʻoku teʻeki ai ke fetongi ʻe he siasi ia ʻa ʻIsileli. He naʻa mo e taʻetui ʻa ʻIsileli, ko e palani fakamoʻui pē mo ia ʻa e ʻOtua. ʻIo, naʻa mo ʻenau taʻetui ko eni ʻoku lolotonga hoko he taimi ni. Ko e konga pē ia, ʻoku nau kei moʻui pē kinautolu he palani, teʻeki pē ke nau hopo ai kinautolu ki tuʻa mei he palani ʻa e ʻOtua. Mole ke mamaʻo. ʻOku nau kei nofo pē ʻi loto he foʻi palani ʻei pē ko ē ʻa e ʻOtua naʻe fai ki he kamataʻanga, ko e fokotuʻu hono siasi ko ʻIsileli. Pea hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, ko ia e makatuʻunga hono fakakau atu e Senitaile, ka ko e fakamoʻui ia ʻo ʻIsileli. Ko e palōmesi ko ē naʻe fai ke ʻave ʻa e ngaahi hia ʻa Sēkope. Sio, ko e palōmesi naʻe fai ʻe he ʻOtua, pea kuo pau ke fai ia ʻe he ʻOtua ʻi ha ʻaho. ʻE ʻi ai pē ʻaho ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahoko, he ko e ʻOtua tauhi lea hotau ʻOtua. Ka ʻoku ʻikai ke kakato e fika ʻo e Senitaile, ʻene hū mai ke maʻu e moʻui. Ka ko e lau eni ʻa Paula ko ē ki he taʻetui ʻa ʻIsileli. Ke ʻoua koā, naʻe tuʻutuʻuni ʻenau tūkia koeʻuhi ke nau tō ʻaupito, mole ke mamaʻo. Ka ko e meʻa ʻi heʻenau hinga, kuo hoko ai ʻa e fakamoʻui ki he Senitaile, koeʻuhi ke fuaʻa e faʻahinga ko ē. Pea ko eni, kapau ko ʻenau hinga, ko e fakakoloa ʻo māmani, pea ko honau fakamasiva, ko e fakakoloa ʻo e Senitaile, huanoa ha meʻa ʻe maʻu mei honau fakakakato. ʻA ia, fakaʻamu ʻa Paula, ʻe ʻi ai pē ʻaho ʻe fai honau fakakakato. Sio, naʻe ʻikai ke tuʻutuʻuni kinautolu, ʻoku ʻikai ko ʻenau taʻetui ko eni, ʻenau tūkia ko eni, ke nau tō ʻaupito, ʻikai pē ke toe ʻi ai ha taimi ʻe toe fakamoʻui ai kinautolu. Mole ke mamaʻo. Ko e ʻuhinga pē ʻenau hinga, kae hoko mai e fakamoʻui kiate kitautolu Senitaile. Koeʻuhi, kae fuaʻa e faʻahinga ko eni. Pea ka ko e ʻuhinga ko e sio ki ai, kapau ko ʻenau hinga ē, kapau ko ʻenau taʻetui, hoko ia ko e fakakoloa ʻo māmani. Pea ko honau fakamasiva, ko e ngaahi ʻenau taʻetui, ko e fakakoloa ʻo e Senitaile, huanoa ha meʻa ʻe maʻu mei honau fakakakato. ʻA ia, ko e palani ʻa e ʻOtua ia ke fakakakato ʻa ʻIsileli, ke fakamoʻui kotoa ʻa ʻIsileli. Pea ʻi ai pē ʻaho ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fai ʻene palani, ka ko ʻene palani eni ʻoku ne kei ngāueʻi pē ʻi he taimi ni. Ka ko e ʻaho ni, ne hanga ʻo fakafefeka kinautolu. Ne hanga ʻo ʻai ke nau tūkia ʻo tō, mo nau hinga kinautolu mei he fakamoʻui. Ka ko e ʻuhinga ʻenau hinga nautolu ko e pehē, ka tau fetongi ʻe tautolu. Mole ke mamaʻo. ʻE ʻi ai pē ʻaho ia, ko e ʻuhinga pē ʻenau hinga, koeʻuhi kae fakakoloa māmani ia ʻaki ʻa e fakamoʻui ʻo ʻIsileli, fakakoloa e Senitaile ʻaki ʻa honau Mīsaia ko ē ʻo haʻa ʻIsileli, ʻaki e ngaahi palōmesi ko ē naʻe fai kia ʻĒpalahame, mai ia fakakoloa ʻaki kitautolu. So kapau leva ʻoku pehē ʻa e koloa ʻoku tau maʻu ʻe māmani, ko e meʻa ʻi he hinga ʻa ʻIsileli, mo ʻenau taʻetui ki honau Mīsaia, mo e ngaahi palōmesi ʻa e ʻOtua, huanoa ha meʻa ʻe maʻu mei honau fakakakato. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia. ʻI ai e ʻaho ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakakakato kinautolu. Pea huanoa e fuʻu koloa te tau ʻinasi ai ʻi hono fakakakato ʻo ʻIsileli, fakakakato ʻe he ʻOtua ʻa ʻene palōmesi naʻe fai ki heʻenau kaumātuʻa, ke fai honau fakamoʻui. ʻOku totonu ke tau nofo mo e ʻamanaki lelei ki he ʻaho ko ia. ʻA e ʻaho ʻe hāʻele mai ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea hanga hake ʻa ʻIsileli ki he tokotaha naʻa nau hanga ʻo hokaʻi ʻaki e tao. Pea nau pehē, ha monūʻia ka ko ia kuo hoko mai ʻi he huafa ʻo e ʻEiki, ʻEiki ʻOtua. ʻA ia te nau hanga ki honau Mīsaia, pea nau lau ko honau fakamoʻui ia. Ko ia ai, ʻoku mātuʻaki mahuʻinga ʻi he ʻaho ni ke tau pehē, ʻoku teʻeki ke fetongi ʻe he siasi ia ʻa haʻa ʻIsileli. Mole ke mamaʻo. ʻOku kei tuʻu pē ko e palani fakamoʻui ʻa e ʻOtua ko e palani ia maʻa ʻIsileli, ke fakamoʻui ʻa ʻIsileli. Ka ko ʻene palani ko ē ʻoku fai mo ʻIsileli, ko e konga ʻene palani ke fakafefeka ʻa ʻIsileli. Koeʻuhi ke fakahū atu ʻa Sio, ʻoku ʻikai ko e palani ia maʻatautolu. Ko ʻene palani ʻana maʻa ʻIsileli, ke fakafefeka ʻa ʻIsileli, kae fakahū kitautolu, ke fakahinga mo fakatūkia kinautolu, ke ʻoua te nau tui ko honau Mīsaia. Koeʻuhi ke fakahū atu kitautolu e kau Senitaile, ke tau hū ʻo maʻu ʻinasi ʻi he fakamoʻui ko ē ʻo ʻIsileli, koeʻuhi ko e fakamoʻui ʻo māmani. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko e kau fakapoto, nau pehē tokua ko e hā hono ʻuhinga ʻoku ʻomai ai e ʻOtua ʻo ʻIsileli ke hoko ko hotau fakamoʻui. Koeʻuhi, he ko e ʻOtua naʻa ne ngaohi e ʻunivēsi ko eni, pea ne fili ʻe ia ʻi heʻene tauʻatāina, ʻa e kiʻi kakai tokosiʻi. He ʻoku teʻeki ke nau aʻu nautolu 10 miliona, nau kei 9 miliona pē. Kiʻi kakai tokosiʻi, mo ngali vaivai, ʻi he kiʻi fonua siʻisiʻi ʻo māmani. Ke hoko ko hono kakai fili ia, ke fakahoko mai ʻiate kinautolu e ngaahi palōmesi, ʻa e fakamonūʻia ʻo māmani, pea hoko mai ai ʻa e Mīsaia mo e fakamoʻui ki māmani. Ko e tuʻutuʻuni fili ia hotau ʻOtua, pea ʻoku teʻeki ke liliu ia. Ko ʻene tuʻutuʻuni ko ē naʻe fai ki ʻIsileli, ko ia ʻoku tau lave ai he ʻaho ni. Pea ʻoku tau kau kitautolu, kapau ko e tokotaha koe ʻoku ke kau ki he siasi ʻo e ʻOtua, ʻoku fakakau pē kitautolu ki he siasi ko ʻIsileli ia. Ko e siasi ia ʻo e ʻOtua naʻa ne fokotuʻu he kamataʻanga, pea ko ia pē ʻoku kei fakakau ki ai kitautolu, ko e meʻa heʻetau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tamai, mau kole kiate koe, ke hanga muʻa pehē muʻa hoʻo hanga fakakau kimautolu mo fakafiefiaʻi, koeʻuhi ko e meʻa ʻiate koe Sīsū ʻoku mau kau he palani fakamoʻui ʻa e ʻAfiona naʻe fai maʻa ho kakai. Ka ʻoku ke ʻatu kimautolu ʻo hunuki ki he siasi ʻo e ʻAfiona, ke mau kau he monūʻia ʻa e ngaahi talaʻofa naʻe fai ki he kaumātuʻa ʻo ʻIsileli. Mau kole he ʻaho ni, hanga muʻa ke ʻai pē vave mai muʻa ha taimi ke ke hanga ʻo fai e fakakakato ʻo ʻIsileli, fai e fakamoʻui ʻo ʻIsileli, ke fakaai hoʻo ngaahi talaʻofa ki haʻa ʻIsileli, ke nau hanga atu kiate koe Sīsū pea nau pehē, ha monūʻia ka ko ia kuo hoko mai ʻi he huafa ʻo e ʻEiki. ʻEiki, ke pehē muʻa ʻo toka mai ho tāpuaki, mau ʻinasi ʻa homau kiʻi fonua, Tama Tuʻi ʻa Tupou Ono, mo e Taʻahine Kuini, mo e Fale ʻo Tupou, kae ʻumaʻā e ʻEiki Palēmia ʻo e fonua, Huʻakavameiliku, mo ʻene Kapineti, Sea ʻo e Fale Alea, kau taki ʻo e fonua, mo kimautolu kotoa, siʻi ngaahi fāmili kotoa pē ʻo e fonua. ʻOmai muʻa ke ʻatu kimautolu ʻEiki ʻo hunuki fakataha ko e meʻa ʻemau tui kiate koe Sīsū, ke mau ʻinasi he monūʻiaʻanga naʻe talaʻofa ki ʻIsileli, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō lahi kia Katalina mo e fale ni, fakaʻatā e polokalama ni, fakafaingamālie. Fakamanatu atu pē ʻetau ʻōlita fakafāmili, pe ko e pongipongi mo e efiafi, pe ko e efiafi, pe ko e pongipongi. Tānaki mai e fānau, pe ko e makapuna, lau e folofola pea fai hamou lotu. Ke ʻi ai ha ngaahi angahala ʻi he moʻui, vete ki he ʻOtua. Lau ha vahe ʻe fā ʻo e Tohi Tapu ke ʻosi ʻa e Tohi Tapu ʻi hoʻo lau ʻi he taʻu. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku tau fakafelongoaki he polokalama ni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.